sikwenza nini? Abafundi mabaqeqeshelwe ukuba bayilandele imigaqo nenkqubo yokufunda ngamaqela ngoncedo lukatitshala, kuquka nokufunda ngababini kwasekuqaleni konyaka. Mayimane ikhunjuzwa imigaqo yenkqubo yokufunda ikota nekota. Ngoba ukufunda ngamaqela ngoncedo lukatitshala nokufunda ngababini yinkqubo yemihla ngemihla. Ukuze le misebenzi yomibini ihambe kakuhle ngokunempumelelo, abafundi kufuneka baqiniseke ngesiko lemigaqo nenkqubo yolwimi. Kubalulekile ngakumbi ukudala isiko lokuba abafundi bahlale beziva bekhuselekile xa bezama ukuziqhelanisa nezakhono ezidingekayo zokufunda. Abafundi mabangangcungcuthekiswa ukuba hleze ndibe yintlekisa okanye uqhulwe ngam. Imigaqo yethu nenkxaso yayo kanjalo ithi isincede ekwakheni indawo ekhuselekileyo apho abafundi bakhula benokuzithemba. Emakwenziwe. Qeqesha abafundi balazi iqela abakulo lokufunda nokuba linini na ithuba leqela labo lokufunda nawe titshala. Yiba nendawo ekhethekileyo yokufunda ngamaqela ngoncedo lukatitshala. Qeqesha iimonitha ukuhambisa iincwadi zabafundi ngokukhawuleza. Qeqesha abafundi ukukhupha iincwadi zabo neepensile. Qeqesha abafundi ukusebenza ngababini bethe cwaka. Xa abafundi sebehleli kakuhle ngokwamaqela abo okusebenza, biza iqela lizosebenza nawe. Qeqesha abafundi bangakuphazamisi xa uphulaphule abanye abafundi ngexesha usamamele ukufunda. Ukuba banemibuzo, yakha indlela emayisetyenziswe ukubuza imibuzo. Ngelo xesha unamapasi okuya endlwini encinci 2 ukuya kwesi-3. Abafundi bayabolekisana ukuya endlwini encinci ngokuthe cwaka, kungadingeki ukuba bakuphazamise.